Таатта улууһун Уус Амма нэһилиэгиттэн төрүттээх анал байыаннай дьайыыга дьоруойдуу охтубут Пантелеймон Иванов уонна Владислав Тарабукин сырдык ааттарыгар сүгүрүйэн, үөрэммит кыһаларыгар дьоруой паартатын арыйдылар. Жанна Бурмистрова салгыр. Бу көстөр бүттэр бүппэт субуллар уһун уулуссаҕа төһөтө эмэ сүүрэкэлээбит, арылыйа устар Амма эбэҕэ чомполоно сөтүөлээбит, Чымнаайы эдэркээн уолаттарын сырдык ааттарыгар тэриллэр дьоһун тэрээһиҥҥэ оҕолуун улаханныын муһуннубут. Владислав Тарабукин уонна Пантелеймон Иванов анал байыаннай дьайыы саҕаланарын кытта 2022 сыллаахха быстах хомуурга түбэһэн ыҥырыллан барбыттар. Бэл, быыкаа дьоннуун бу мустуу суолтатын өйдөөн, иһийэн, чуумпуран, хас биирдии тылы сыыска-буорга түһэрбэккэ болҕойобут. Ким майгыннаһаллар курдук, ол гынан баран кинилэр осынан патриотическай иитиилээх буоланнар ити бараннар ити курдук сэриилэһэр тахтара дии. Олорбуттара эбитэ буолар үлэлээн-хамсаан, олоххо арааһы барытын киллэрэн, барыта үчүгэй баайытык олоруохтаах этилэр. Тугунан да кэмнэммэт ыар сүтүк аһыытын сүрэхтэригэр сөҥүөрдэн илдьэ сылдьар Пантелеймон төрөппүттэрэ Надежда Трофимовна уонна Пантелеймон Иванович, Владислав ийэтэ Людмила Петровна, кэргэнэ Сайыына Христофоровна, убайа Сергей Петрович төһө да ыараханын иһин, дойдуларын дьонун кытта санааларын үллэһиннилэр, оҕолорун туһунан долгуйа, уйадыйа аҕыннылар. Олорбут, үлэлээбит нэһилиэктэригэр ыытыллыбыт үйэтитии туһунан сырдаттылар. Онтон бу маннык түмсүү киһини уйадытар ыарахан. Но оттон биһи бэйэбит эмиэ инник күүстээх санаалаах оҕолору иитэн таһаарбыт буоламмыттан бэйэбит эмиэ күүстээх санаалаахпыт. Биһи даҕаны оттон оҕолорбут тустарыгар эмиэ үлэлиибит, хамныыбыт. Билигин даҕаны субу дьайыытыгар туох кыалларынан көмөлөһө олоробут. Ийэ дойду көмүскэлигэр эдэркээн олохторо быстыбыт Пантелеймон Иванов уонна Владислав Тарабукин сырдык мөссүөннэрин үйэлэргэ үйэтитэр күһүн аҕыллыбыт мэҥэ өйдөбүнньүккэ сүгүрүйүү бэлиэтигэр кыһыл сибэкки курутуйа хоҥкуйда. Жанна Бурмистрова, Степан Тастыров, Чымнаайы, Таатта.